Shombo ya Namga na Mpupu Nguluve ya Namga na Nkongo Keidimba Katunene ya Nike na Tacho Maduke Mbinga Mbela ya Shwala Kindobe ya Kolono ya Nani Chimulu sha Shipila Mengi Kuolo wa Poto Hoko Move To Fundu To Ningira Kuno Nutala Shwa To Nyulu Shangala Funshiro Kamka Shwa To Nyulu Wingala Fefungu Laga Tali Dimbuluka Koluvanda Konyoko Kanime Koluvanda La Nuta Nandi kupopifa omufimaneko wange. Ame ndi ku halela okupwiikina nawa kokambo aka kape. Oko taka ti oshidano sheenghombo dokoonyilile wanga yanyilinganyi. Oshidano sheenghombo dokoonyilile wanga yanyilinganyi. Ka shangwa kuAlex Johannes. Tete hatu tameke netwalemo. Efimbo lokulombo ngeenge la fiki, omwiidi wa mena naana nawa, omakanda kumwe novanyeumbo ohava kala tave lifa noudiinini opo ngaho ngeno eshi omwiidi tau ka kukuta doo davo odili nawa komalutu. Pefimbo apa natango opo naana ovanyeumbo hava i komaluvanda hano hava dana eengobe tava tale ou a lifa e dule vakwao. Kakele nee koinima ei iwa hai ningwa po, poshidano opo hapa holoka oinima ihapu. Efimbo limwe oshinima oto hala utye kashifi vali oshidano sheenghwandabi ndele oshidano mbela shondjongo. Omakondobolo ohaa kala tae li ulikile kutya olye e na eenghono. Mokambo omu ohatu ka uda mo ehokololo loshidano sheenghombo dokoonghililewanga. Koshidano oku kwa li ku na oiti tai teka. Otaku ti Nghililewanga okwa li a tendelwa tete enyete komunyeumbo umwe wopoixwa yavo. Hano ve mu ningila oinima inai yela kutya nee oya fa peni ohatu ke shi uda mehokololo. Eshi wonale a tile shi ninga ombwa shaashi weemhadi naye oteshi ku ningi, nena Nghililewanga naye osho a ninga. Osho a ninga. Efiku lokoluvanda laye kala li tali nuwa omeva. Okambo otake ke tu longa okufimaneka omufyuululwakalo wetu eshi kwali hashi ningwa mounyuni winya woomeekulu nootatekulu okushiiva eenghulunghedi noku di kaleka po. Okufimaneka etumbulo lomukulu wonale eshi a tile elaka lomukulunhu ihali taulukwa yo onghoshi. Onghoshi yondume nande kai na omayoo itai lipalekwa keshe kombwa tai weda. Yelo, oshitukulwa shotete. Konima eshi omakanda a mana kuwaneka, woo tai manga meumbo a ka tauluka oshedi, ye omuxungu wokashendjelutu wondjedi yakula hai fulwa nondavi nomutwe weexwiki dahamalala ihadi kululwa okwa fyaala koshiunda shaye ta ta tale eenghombo daye. Kushi kutya nande okwali tedi tale shike. Ondjai oyali tai vele ovamati vambulaye eembedi hano teva lombwele opo va endelele va kale meumbo shaashi eenhana daye inadi lya sha nyekwa shile. Ye nakuhandjela oyo ke kwete okukapa ovana. Nghilile wange omunyeumbo ou e na oshuunda, odala ei i na owilala weenghwandabi da fa oixuna. Okudja ngoo keenhana edi di li kevele, toya keemunya edi tadi lishingile momutanda, eendema pamwe noihove ili ya tambuka, eedidi da pita eeshima da fa ashike itaadi nyamwa, ove toya komapandu eehove domakombo a dalelwa ouhapapuka, edi domakosa odo nee ito mane. Hano omunyeumbo ou iipuka okwali ei na niiyunda e na okwali ili ine itano lwaapo. Nghililewanga eenghombo edi okwe di fiilwa kuNghilinganyi, xe ou e mu dala. Ou Nghilinganye okwali edi konga ano edi lya uupule. Omahokololo otaa ti Nghilinganye tete okwa yandja po okaana kaye kokakadona oko ka shikulwa kuNghililewanga, ashike oinima kai endele nawa fimbo olo. Eenghwandabi edi kwali a hala natango kali edi mona, nani okwali ashike a ningwa shiti monguwo. Ta kala ta kongo ondudu ei ili nawa tai dulu oku mu panga ye a kale e na eengobe shoshili. Fiku limwe ova shakena nakaume kaye Ashikuti Mbidja Itadi. Mbidja Itadi ta lombwele mukwao kutya okushi omukwati woiti ou ha pange moshili a kala komulonga wokOnghumbi ile okwa tiwa okwa kala kekango lakula lokOngangela walye. Hano Mbidja Itadi oko va ya oko naNghilinganyi. Nghilinganye okwa hala vati oshuunda sheemwandabi a kale edina da fa oixuna. Yee Mbidja Itadi okwa hala iilya, vati ina hala a kale ena omaona ndele okwa hala iilya yoovene ihadi omaanda. Eshi ngaho va tula mo sha mongalo yaMuhuya Mukondi Wiimbodi, ova lombwelwa vati opo va ka lefeke po ooina shaashi vati ovo ve li omaliko avo kombada. Omakondobolo osho a ninga, ooina ve va twala komupeshe hano veke va shaameka nowishi opo opo vati va ninge iipuna. Oinima aishe oya enda nawa. Konima ngaho yoivike itatu ine lwaapo, yee keshe umwe ota hale okulimonikila nale. Hano eengobe da nghililwa ngaa ile da nghilinganye oda tameka okudala omapasha. Yee Ashikuti Mbidja itadi. Omanda okwa li a fula kiilya. Nande yeleka mo mokaanda omo, mongula eshi to ka pita oto hange ke li kolyova. Nghilinganye eshi a mona oinima tai ende nawa ngaha okwa lombwela eume laye Ashikuti opo vati va shune ko komulonga ile kekango pamwe komukondi woimbodi opo ve ke mu twale komukunda waNdingoya. Vati eshi ote shi ningi nelalakano opo Nima oo kaa pange vali omunhu shikwao opo va kale va fa va fingilwa oiti shaashi ngeenge wa fingwa ndele omulodi ou ta fi ile nditye nakukufinga nena ngaho owa nyonaukilila ku na fiku vali u ka dulikwe. Eshi osho omakondobolo a ninga ndele taa i kondudu tave i dipaya noku i kupula momeva ndele tai ningi po eendja deengadu. Oiti yavo kai na fiku i tutuke ile i hauke shaashi ou ei va pa ove mu twala komukunda waNdingoya. Mbidja ita di pomukunda opo poTunganga okwa ka tembuka po, hano a ningina ngaho mokati kOndonga omo. Ou Nghilinganye opo a kala penya nafiyo a kandula ondjafa. Nghilinganye okwa li omufifiti, wo oufifiti ou oo apa okamona Nghilewanga hano e ka pa oiti aishe yaye. Meumbo lomunyeumbo ou okwa li mu na iidila oyo keshe umwe a kala e i shi noku i fimaneka. Iidila imwe ngaashi vati meumbo omu kamwa li hamu tuwa ngeenge eengobe da i moshuunda nande napu kale puhe na ondwi youfila puhe na eshi tashi liwa ile nande namu kale okaana taka lili ondjala oke na okulimanga epaya ashike shaashi vati Ombadu Ombadu inya yomushi otai pendula shihapu sha kofa, do eenghombo inadi nangala. Okutwa otaku tuwa shapo ongula inene. Meumbo laNghililewanga ihamu dipawa okadila keshe. Okadila ngaashi Tundila naMusheshi, Shilumbaba ndele napama ngeenge we mu dipaya oha telekelwa mepya a fa ombadje. Iinima oihapu ngeenge onda tameke oku i hokolola, nena etango otali piti lo otali ka ningina inaandi mana okuhokolola. Mbela ngeenge okushanga oixuna ashike? Otaku ti, otaku ti vali, Nghilinganye okwa dingula ombelela yomeenghali daina, eshi shi li oshipwe noshidila shakula momufyuululwakalo wetu wOshiwambo kutya ombelela yomeenghali ihai dingulwa, ndele nani Mbela mboli ohai dingulwa keemhulile. Ngeenge nena ngeenge nena owa yi keumbo laNghililewanga, tete ou na okuya mofikola yoidila ndele to i udu ko. Shaashi meumbo omu kamu na kutya ngeenge nde shi ningi oshike tashi uya po, shaashi oshilanduli oto shi mono moule wokafimbo kashona. Omuxungu Nghililewanga te lipopile a tala meumbo vati e wete ovamati va kala mo unene meumbo ndele novakulukadi mbela kave wete ngeenge mbela etango olasha. Ta ingida meumbo ta ti haiti, haiti vakwetu tangi ame ihandi xungile, ihandi xungile nande nande. Meumbo namu di omo paife ngaa manga inandi uya mo niikumbwati omu. Manga odala ya pwila mokuingida ya tala meumbo, oya mona oshinima she mu limbilika, ano okadila namwe ka nambela kombada yomiti doshiunda shaye. Okadila aka oka li taka kwena okweekwee, ndele taka tula omunyeumbo ou mengwangwano. Oshike mbela okadila ke na okulondela komiti oko, ko itaaka kala nande ofika hano? Ope na okukala pe na eshi tashi hange oshiunda shange. Ndele mbela oshike nee? Osho Dala e lipula manga ngaho, yo tai tale okadila. Manga Dala ya pwila mokudilaadila Namwe okwa dja ko ta taulula oshiunda a finda oku ku na Nghililewanga. Eshi naana a fika lwopomunyeumbo, okwa ufa ku etudi lilaula foko, loo ola yula, la dja ko la yukilila pokati komutwe wodala, ye ota i nokuli. Nghililewanga okwa li a tila, tashi ti ope na oshinima shimwe tashi mu hange ndele osha nyika efyo loovene. Ngeenge haye a kandula ondjafa, nena oshuunda shaye osho tashi ka kanifa shihapu. Shaashi ngeno okadila aka oke mu hangele meumbo ndele take mu ningile ngaha, nena otashi ti meumbo omu na kufya omunhu pokati kaye novaneumbo laye. Paife epulo oli li naapa kutya mbela olye ta i koshamakala? Oye ile eengobe daye? Osho omunyeumbo a kala te lipula ngaho. Manga ngaho ya pweya mokulipula vo novamati ova dja mo nokuli meumbo ve ke di vingile. Nghililewanga okwa kala e udite ounwa eshi ta tale eemwandabi daye odo da ondoka da fa oixuna di na omakalo e fike oku. Odala ya kala tai lipopile tai ti, Oshili noudu eshi inandi uda po oshidano sheenghombo sheengobe apa mbela omavaya aa omeva ile oshike? Mbela aveshe ova mona kutya Nghililewanga okwa pita etanda, shaashi pomukunda apa kape na nande oumwe te liyeleke naame. Lyee mbela? Ohandi ke va pula nena eshi hatu ka shakena kooshefi oko mwa ti ku na oshiifanene. Oinyeumbo aishe oko i na okukala ashike. Oinyeumbo aishe oko i na okukala ashike. Eshi eengobe da pita, yo odala oya dja ko ya yuka kombwidi, hano koshivelo shaxuuninwa, tai kufa odibo imwe yomudime oyo ei fudike alushe mombwidi, omo ye te uya e i kufe mo komatango ngeenge eenghwandabi da aluka ile da i moshuunda. Odibo ei ihai monika kukeshe omunhu wongaho, ndele naau e na oiti oku na ngaho okutala nawa opo e i mone. Odibo ei oitalala mboombo ya fa ashike opo ya tetwa, ashike naashi ngaho ya li momake aNghiringanye, xe, manga inei pa okamona osho ashike ya li ngaa. Vati ohai keelele omipya noinima ikwao ngaho kai ende mo moshuunda ngeenge eenghombo da pita mo. Eshi eengobe tadi aluka keshe kuufita ohaku di ongobe imwe tai sitamene kodibo oko. Kudja ngaho kokatana nafiyo okeehove. Shaya tadi fiki podibo opo nena imwe yomuufita omo oi na okukala ofika ndele tai sitamene ko kodibo. Kutya nee ohadi i mono ngahelipi kutya opo pe na odibo opo, kape na ou e shi shi. Oinima yeemulili ito i dulu. Eshi odala ya mana okufudika odibo, oya dja ko koshuunda tai i meumbo opo i ka tale kutya oonekulu vaye ova ninga po shike ye a dule a kwate omunghumbi. Eshi a mona shopedimo, okwa ya a ka nangale okangali kombwa konduda yaye yomudimbi omo a kala te lipula eshi tashi xunganekwa kokadila. Eshi ngaho omidile tadi tanauka yo ondjala otai lekele oonekulu vayo tai ti vati otai i koshiifanene shi li kooshefi. Odala eshi ya fika meumbo lomunyeumbo ou, Ngubu Kaikola, ovanyeumbo aveshe omo e va hanga. Ava ngaho vopomudingonoko, kakele ashike kaKaditongolo. Ovanyeumbo aveshe ava okwali ve na eengobe shoshili. Vo okwali omakondobolo pedu nopombada. Manga ashike ovakulunhu inave lipopifa komakanya oo mombada pamhepo e likunda nale. Ito uya po ile ito kala po kuuwete ko pomakekenya apa shaashi otae ku piti filufilu. Polupale okwa li pe na oshitoo shakula shi hadi okati kanendja komulungu, sho osha dingonokwa komatiti e hadi eedingu da yofwa dimwe oda pya mombiya, to hale u tye pamwe ope na nande oshivilo shonhumba. Shefi eshi ngaho va kala po kashona okwa tameka ta ti, Vakongi vongobe Aivinga, Nena onde mu ifana apa opo tu uyeni tu xungileni pamwe. Ondi wete ngaho pwa pita efimbo inaatu limoneni. Paife shaashi ope na omeva ongongo, onda mona kutya oshiwa ngaho ndi mu ifane. Ye omukulukadi okwa ya peni? Odala tai likolomona manga, yo tai tale kepata tai ti, Haiti vakwe, eshi naana mwa eta oinima ei polupale apa, aame nandi pinde ile oshitoo otashi lipindi shoovene? Oshili ovakulukadi ava ihandi va udu ko nande efimbo limwe kaa. Manga shefi ta hale okumana etumbulo laye ye munyalombe ou a kula okwe uya ta endelele. Okwe uya ta endelele ta nyamukula odala ta ti, Ahawe tatekulu, inadi lya mutwe wakadila oshili. Ame okwali ndeke mu talela omundilo woshilongo ou. Ombili ngeenge onda kala ko. Eshi ta popi ngaho oku na ekende lefotofoto lakula li hadi omahodi ombiya oyo ya ningwa momangongwa omauni. Aanyeumbo aveshe nghee va mono Mukwamani waAngula e na owalende, keshe umwe okwa tameka nale okutala oshiti eshi ta ka amena shaashi oku shi shi kutya owalende ya telekwa komukulukadi ou oi na omunhu pedu unene tuu eshi tai tulwa kombada yomaongo. Munyalombe waShefi oha teleke ombike kai shi matyatya aa a ningwa kovakulukadi vamwe vopaife. Oshinima sha lungwina mbela ndele naashi to nu oshinima otashi nyeka ashike sha lungwina sho omeva ngaho noho. Ova pumbwa va twale keumbo lamukwaanyoka wetemo ile kumukwamani waAngula voo va mone eetundi hano ve lihonge okuteleka oinima iwa ndele hakudanena oshikunwa shoomeekulu nootatekulu va ka nangala nale. Eshi omukulukadi a kala omutumba ye okwa tameka okuvapa mo nokuli moshitoo shongongola. Konima eshi keshe umwe a pewa mo limwe voo ngeno tave i folwa, ko okanyeumbo kaditwongolo oka fika nokuli. Okanyeumbo oke na olushindo lihapu. Keshe efimbo ngeno oye ashike a hala ta popi ye te linomo nee ashike hako naana okulinoma shaashi shili shaashi eshi ha popi osho e na. Kaditongolo eshi a popifa nokuhaleka shefi okwa hovela ta ti, Ish! Ame ame mako ya panukila omudungi, kafidi ka pundula ina yamushiinda shange te ka ehela oshitaka keumbo laKaditongolo a fa ina a dala. Ame onda ti ino teka penduka. Aame nda ti daleni omavaya. Ovanyeumbo vakwao venya ova kala ngaho ve mu tala. Konima natango Kaditongolo okwa twikila ta ti, Ame oshili onda lulilwa keengobe tadi dala oixuna yoovene. Ngaashi ngaa okwali handi di koshuunda manga shimwe sheenhana shaashi kandi na apa handi di tula. Oshili pomukunda apa olye vali te liyeleke naame mbela? Omavaya handi tale apa aa taa kongo ashike apa tapa liwa wo tapa liwa wo tapa nuwa opuwo ngaho. Shefi ove inandi ku kwatela mo, ohandi popi omavaya aa eli molupale loye. Eshi okwa li sha udifa nai ovanyeumbo ava. Kaditongolo okwa hala okutya ngahelipi? Ndele she oshe tu ula omavaya, ye oye evaya eli lokatiiti. Nghililewanga okwa li naye a lya meenyandi nope na kutya pwakanena apa ngomunhu take i vale modula. Iyalo omufimanekwa wange, nde ku pandula. Natu oshitukulwa shetu shotete opo sha xuulila opo. Natu twikile noshitukulwa oshitivali okatendo kotete. Ovanyeumbo va tameka okungungutula keshe umwe okwa li a uda nai. Nghililewanga okwa pula Kaditongolo ta ti, I, Kaditongolo, hamba wa kula nee mboli ndele oshe to tuku, ouna Ouna shike eshi u li ngaho? Ngeenge oto kweyakweya atu likwata paife. Elaka olo wa popya lifela okalambo paife nga. Kaditongolo okwa nyamukula ta ti, Ame kandi na mwaashi nda ya. Meme oye ile mongobe. Ame ame shikumbwati shiwa kuumbata, dibo iwa kukupulifa. Namutewa te likakeke ndele naau ta tenge okwe likakeka. Eemhata okakuva kehe po, yo oikwatakwata ohai nyika edilo. Nadi lye muunda hano, ame ondi ku wete. Konima ashike yokafimbo kanini, Kaditongolo a ama kombinga inya, ye Nghililewanga a ama kombinga oku, nani pombada omakondobolo otaa lihete nale, omakuva tae likeshili keememo. okwa li tapa ti pwaka. Iyaloo omufimanekwa, opo hatu xulile nena poshitukulwa shetu oshitivali. Ya ou wa hala okambo aka ke yadi, oto dulu okudengela nge konomola yange kongodi yange 081 64 27 861 ano 081 64 27 861.